Bore Mawrth arferol I Senedd Morgan wrth iddi baratoi ar gyfer sesiwn holi'r prif weinidog a losin yn helpu gyda'r lefelau egni. Bob wythnos, mae aelodau yn cael holi'r prif weinidog am bynciau sy'n bwysig i'r bobl maen nhw'n eu cynrychioli. Yr eitem gyntaf prynawn yma fydd y cwestiynau i'r prif weinidog. Dyma fydd y sesiwn holi olaf cyn etholiad Senedd Cymru ac mae Senedd Morgan yn barod am y frwydr. We have fought in every election for every vote. Ond mae'r dyn yma'n gobeithio taw fe fydd yn sydd y prif weinidog ym mhen rhai wythnosau. Fe yw arweinydd Plaid Cymru. Does na ddim ateb gall y prif weinidog I roi sydd yn cuddio'r ffaith bod pobl Cymru yn barod am arweinyddiaeth newydd. Mae'r reform hefyd yn gobeithio ennill yr etholiad. A reform government will act as an active enabler of nuclear development, not a passive bystander or blocker. A'r ceidwadwyr a'r democratiaid ryddfrydol yn brwydro am y bleidlais hefyd. Mae teimlad bod y bleidlafur a'r llywodraeth lafur yn gwybod bod nhw'n dod am diweddau'r amser. Oedd y luned ar dan, oeddwn i'n meddwl. Oedd hi'n mor gadant ar pob peth. Dywedodd y Bleidwerdd sy'n gobeithio ennill ei seddi cyntaf erioed yn y Senedd ym mis Mai bod sesiwn holi'r prif weinidog wedi tynnu sylw at fethiannau llafur yn y llywodraeth. Draw yn Ysgol Penweddig yn Aberystwyth, mae yna gyffro am yr etholiad. Dwi'n really hapus bod fi gallu cyfrannu'r broses democrataidd mor ifanc. Fi'n rili edrych mlaen. Fi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni'n cael mewn bod pobl ifanc am y tro cyntaf blwyddyn yma. Nid y pobl sy'n mynd I gael effeithio mwyaf gan y newidiadau sy'n digwydd. So dwi'n meddwl bod e'n bwysig iawn bod ni'n cael mewn bod. Y ras nawr wedi dechrau, a phobl Cymru nawr yn ceisio penderfynu pwy fydd yn cael eu pleidlais nhw. Instagram, TikTok a Snapchat. Faint ohonoch chi sy'n defnyddio'r apiau yma? A faint ohonoch chi sy'n gwneud hynny yn Gymraeg? Dwi'n defnyddio TikTok, Instagram a Snapchat a dwi ddim yn gweld llawer o Cymraeg ar y cyfryngau cymdeithasol. Dwi ddim yn gweld lot o Cymraeg ar TikTok, ond mae yna Instagram, mae yna siarad Cymraeg ar hwnna. Mae'r disgyblion yma o ysgol gartholwg fel arfer yn treulio tua 6 awr y dydd ar y cyfryngau cymdeithasol. Ond anamal iawn maen nhw'n clywed y Gymraeg ar apiau fel TikTok ac Instagram. Mae gan Amir Davies Rana dros 10,000 o ddilynwyr ar ei gyfrif Instagram. Mae'n rhannu fideos yn Gymraeg, ac mae ganddo neges glir I eraill. Fel rwy'n sydd wedi defnyddio cyfryngau cymdeithasol I agor drysau, mae cyfryngau cymdeithasol ddim yn rhywbeth ni'n gallu anwybyddu. Mae fe'n tŵl mor pwerus. Os ti'n siarad Cymraeg, neu'n dysgu, neu mae dati rhyw fath o diddordeb yn y Gymraeg, please, postiwch yn y Gymraeg, achos be fi wedi sylweddoli yw bod y Gymraeg yn fyw ac yn gallu mynd yn viral. Postiwch a rhannwch yn Gymraeg yw neges Amir felly, a'r disgyblion yma am wneud yn siŵr fod yr iaith Gymraeg yn tyfu. Fi'n meddwl mae'n cynyddu mwy ar cyfryngau cymdeithasol. Fi'n meddwl mae'n Cymraeg yn peth dda. Mae'r iaith Cymraeg yn dechrau mynd tipyn bach, a fi eisiau cadw e'n byw, dwi eisiau dal siarad Cymraeg. Cadw'r iaith yn fyw mewn byd digidol, a galw am fwy o fideos a gemau Cymraeg ar ein ffonau ni I gyd.